Moi, je vais commencer à descendre. M baadiŋolu, Yusufa Yok, Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke a ye, fondinkee Gambiya diŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a baloo bee sonsoŋ muroo la Saint-Étienne saatee kono, France bankoo kaŋ. Ate loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko bii arijumoo, July karoo a tili 16, i ye a baadee le, i ye a baadee kayira kono, France bankoo kaŋ. Ɲiŋ baadee keta ɲaadii le? Ali bula Active TV nooma, ŋa naa wo kibaaroo bondi ali ye ɲooto. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti silabaa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambiya bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ. Yusufa Yok le la, Gambiya diŋo le mu a ti. A wuluuta Gambiya bankoo kaŋ. A tambita nuŋ Italy la, a be sabatiriŋ nuŋ France bankoo kaŋ. Ate loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a soo nuŋ muroo la, i ko Armenianolu wolu le ye a soo nuŋ muroo la. I ye a baloo bee sonsoŋ fo Ala taata a miŋ jiyo dooyaa. M be duwaa la Yusufa Yok fo Alamaa Ala si a taadulaa saayiŋ saayiŋ teŋ a be daameŋ kooto fisiyandi a bota ɲiŋ duniyaa muŋ kono teŋ. Yusufa Yok, kibaaroolu sotota ko saayiŋ saayiŋ teŋ de, bii teŋ de, a be laariŋ France bankoo le kaŋ. I ye a baadee France bankoo le kaŋ, moo ye audio bondi, muŋ ye a loŋ ko a ko kuwo ɲiŋ ye a jaakali kendeke. Kaatu Yusufa Yok, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko kodoolu bee kafuta ɲoo ma, kodoo miŋ ye a loŋ ko a si a samba noo Gambiya bankoo kaŋ. Bari France mansakundaa, itelu naata a je ko ka Yusufa baadee France jaŋ, wo le ɲanta ka ke. I felenti i ye a baadee France bankoo kaŋ. Ali ŋa lameŋ ɲiŋ audio la domandiŋ, ŋa naa muru naŋ koteke. Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sano Kunda Islam Group, baara kondoolu baake, aniŋ formo kotoŋolu bee, Majmuat Immat Majalis, aniŋ formo kotoŋolu meŋ ye a loŋ ko n na programme ka futa i ma. Bari sende baadiŋolu kaŋ bii mu jumoo ti, inshallahu taala, karoo tili 16, bii jumoo, July karoo. Wo kamma Yusufa, ko manto Yusufa Jok, meŋ ye a loŋ ko i ye a faa nuŋ ko manto France, wo le baadewo bii, i ye a baadee bii France bii, jee to. Wo kamma, i fiyalita puru kamma ka a samba Gambia. Baawo kodoo de wo kafuta ɲoo ma de, kodoo kaŋ soto, bari ko meŋ be jee, wallahi nte a ye n jaahali, m maŋ a loŋ, a ye n daboro baŋ. Ŋa a loŋ de a kotomaa de, wo be nuŋ Germany jaŋ ne, nte maŋ ɲoo je de, because a nene maŋ call. Bari ŋa a je ko, i ko i taata France jee, aniŋ ambassadeur, so i siita i kacaa la jee, i ye meŋ kacaa m maŋ a loŋ. M maŋ a keeɲaa loŋ feŋ, bari finally, bii i naata baadee jaŋ. Bari saayiŋ moo baadee de daa wo daa, wo maŋ kummayaa, meŋ kummayaa doroŋ wo le mu duwaa ti, duwaa m be wo ɲiniŋ na moolu bulu, fo Ala si a so arijana kallankee la, a si a la kaburoo nooyandi. A ko a ye a fo ɲaamiŋ, ما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Niimalaa wo niimalaa, a maŋ a loŋ a be baŋ meŋ baara la saama, aduŋ niimalaa fanaŋ maŋ a loŋ banku jumaa le fanaŋ a be faa la. Woto wo kamma, ka baadee daa wo daa, wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a yitandi. Fo niŋ misaaloo kamma, meŋ kanu wo le mu, niŋ misaaloo kamma furewo, sawantewo, a ye wasiya ke, ka a fo ko, ali m baadee diŋ kela kaariŋ de, wo si ke noo, walla. Bari niŋ i ye a baadee, a faa la daameŋ to, wo mu kuu ti a maŋ sariyaŋo waali fereŋ. Woto kuma la suruyaa kamma doroŋ, m be baadiŋolu daani la duwaa la, fo Ala si yanfa ka taalaa ɲiŋ ye Yusufa Joka, aniŋ a si a kuŋo sumeyandi, a si a sabaroo koŋ a wuluulaa fuloolu to, m be a wuluulaa bee kontoŋ na saŋo la, m be daani la pour ka duwaa sawante furoo ɲiŋ ye. M be ali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yusuf Yok, who was stabbed to death in Saint-Étienne in France, laid to rest in peace in France. M baadiŋolu, Yusuf Yok, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a baadee France bankoo le kaŋ. Ali be audio ɲiŋ moyi le, a kuwo keta jaakali kuwo ti. Kodoo miŋ ye a loŋ ko a kafuta ɲoo ma Yusufa la kuwo la pour ka a samba, ka furee ɲiŋ samba Gambia bankoo kaŋ. Kodoo ɲiŋ siyaata kendeke, kendeke, kendeke. Bari mansakundaa, France mansakundaa, i naata Yusufa Yok baadee jaŋ. Fo a kuwo tambita Gambia mansakundaa buloo kono baŋ, fo a maŋ tambi buloo kono baŋ. M maŋ feŋ wo feŋ loŋ wo to, bari niŋ ŋa kibaaroo soto wo to, m be findi la jaŋ ne ŋa a fo ali ye. To be honest, Gambia bankoo kaŋ niŋ Yusufa baadeeta nuŋ jee, wo le be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be beŋ na, a be ɲiiɲaa la. N se n na duwaalu ke, anduŋ fanaŋ, n dalita ka n na moolu baadee ɲaameŋ, n se i baadee wo ɲaama. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Bari hani saayiŋ atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, aniŋ minnu bi naa video ɲiŋ juubee la, ali duwaa, ali m bee kafu ɲoo ma, ŋa duwaa Yusufa Yok le fo Ala ma, Ala si a so arijanna kallankewo la. Moo i baadeeta daa wo daa niŋ komi n kotomaa miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta audio to a ye a fo ɲaameŋ. A ko hadamadiŋo i baadeeta daa wo daa niŋ, wo maŋ kummayaa, duwaa, wo le kummayaata. Ali m bee duwaa Yusufa ye, Gambia diŋo le mu a ti, Gambia fondinkee le mu a ti, i ye a faa France bankoo kaŋ. Ali m bee duwaa a ye fo Ala ma, Ala si a so arijanna kallankewo la. Please, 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 let us all join our hands together to pray for Yusufa Yok, for God to give him Jannatul Firdaus, for his soul to rest in eternal peace. This is very, very, very sad. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Yusufa Yok, m be duwaa la fo Ala ma, Ala si a so arijanna kallankewo la. This is Active TV Update.